hais dab tsi no? Nws hais tias koj puas tau muaj tus hlub no. Kuv twb muaj los. What is it? She have no boyfriend. No ces kuj pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj li nej pom ntawm no yom, yuav los noog xeem thiab noog npe thiab, rau peb sawv daws tau paub na. Leej muam, koj lub npe cas? Kuv lub npe hu Ntxhi. Hu ua Ntxhi. Luag Ntxhi yom? Koj lub xeem dab tsi os? Xeem Muaj Vaj. Xeem Muaj Vaj los? Xeem Vaj, lub npe Luag Ntxhi, xeem Vaj, zoo nkauj ntxim hlub heev thiab yom. Raws li nej pom ntawm no zoo nkauj heev li na. Tsis zoo los dab tsi. Peb Hmoob ces zoo li no lawm xwb. Yog zoo li no ces twb zoo thiab, twb tsis zoo yog muab pom piv rau cov zoo zoo ces twb tsis zoo. Qhov zoo mas nyias muaj nyias qhov muag saib, tiam sis mas peb Hmoob ces zoo heev lawm. Leej muam, leej muam Ntxhi, koj puas tau muaj tus hlub ne yom xyoo no? Tsis muaj xyoo no. Txhob dag na. Tsis dag. Dag seb ib pliag seb cov phooj ywg tim tej hu tuaj ho ib yam tias muaj hluas nraug tej neb ho li sib khib los ua cas mas nyuaj nyuaj. Tsis muaj, thiab txawm muaj los tsis khib na, tias kuv tsis yog neeg khib rau ntawd ces lawv kuj tsis khib kuv thiab. Yog tias twb tsis tau yuav ne yom? Yog kawg mas. Luag ntxhi luag ntxhi li nej pom ntawm no yom, tib saib nej xwb kuv pom kuv twb nyiam lawm thiab na. Leej muam Ntxhi, yog li thov koj tus npawb xov tooj thiab koj tus fev rau hauv no lawv, ib yam tias cov phooj ywg los nyob tim tej txawv teb chaws yom, thiaj li paub hu los nrog ua yus phooj ywg tej na. Puas laib na? Kuv tsis muaj npawb tab sis kuv lub Facebook hu Nkauj Ntxhi, ho pom qhov tom tes ces hu Vas Thim Xi. Nkauj Ntxhi Vas Thim Xi yom? Koj hnav tsoos tsho zoo li cas? Kuv hnav, kuv daim eem yog eem peb aib xwb ces pom tuav lub kaus qhov twg no tod. Ua li, koj puas nqa maiv koj no yom? Ua li yom? Vas Xi, Vas Xi tom qab, Vas Thim Xi. Vas Thim Xi. Vas Thim Xi. Ua li yom? Hnov tau tias peb lub xav no puas lom zem thiab? Los kawg tab sis los rau cov muaj khub zog lawm. Tus neeg tsis muaj khub li yus mas tsis tshua los no yom? Yog kawg. Yog koj yuav hais li cas rau cov kwv tij phooj ywg nyob deb tim ub tuaj tsis tau, hais lo lus li cas rau lawv xyoo tshiab tuaj koom peb lawm? Xyoo tshiab ces thov kom sawv daws ua dab tsi los tau dab tsi, khwv nyiaj los tau nyiaj, khwv kub los tau kub. Thov kom sawv daws noj qab nyob zoo mus ib txhis xwb. Nco ntsoov na, tus hluas nkauj no lub npe hu ua Ntxhi xeem Vaj, luag ntxhi luag ntxhi raws li nej pom ntawm no zoo nkauj heev li thiab. Nej muaj ib yam tias nej tsev neeg muaj tsawg leej ne yom? Peb tsev neeg, yog tias peb tsev neeg zaum no no mas peb muaj yog rau leej tiam sis ib yam kuv, kuv yog phooj ywg ho kuv niam thiab kuv txiv zaum no kuv nrog nyob yog dab laug, yog niam dab laug yog kuv niam tus nus dab. Ces kuv niam poob lawm ces kuv los nrog kuv tus niam dab laug nkawd nyob ces nkawd yog kuv niam kuv txiv xwb. Ces kuv los tham me me ces peb tsev neeg muaj rau leej ho yog tias kuv niam kuv txiv peb no, cov me nyuam no peb muaj yim leej. Tiam sis poob ob tug ces peb tshuav rau leej, yog no tshuav tsib leej lawm xwb thiab. Li ntawd ces koj yog ntxhais hlob los ntxhais ntxawm? Ntxhais ntxawm kiag lawm. Ua, yog li cov ntxhais hlob neb puas tau mus yuav txiv thiab os? Yuav tag, me nyuam yuav luaj kuv. Ua li, nco ntsoov na, ntxhais Nkauj Ntxhi no tsis yog tias ntxhais ntxawm xwb no na, peb tus leej muam Ntxhi ntawm no na. Ntxhais ntxawm ib tug los yeej zoo kawg ho. Tias yog ntxhais ntxawm na, nco ntsoov li ntawd, ntxim ntxim hlub li nej pom ntawm no. Xyoo no puas tsawg xyoo los? Muaj 15 xyoo os. 15 xyoo los? 15 xyoo ne, puas tau mus yuav txiv laib thiab na? Tsis tau, tseem xav ua hluas nkauj. Yog li muaj tus zij ne? Muaj tus zij los yeej tsis yuav li los. Qaib tas los kuj tsis yuav li. Npaum no diam na? Npaum no diam mas. Yog tias yus tsis los hluas ne yom, xav ua hluas ne yom? Yog kawg. Tiam sis yog tias lwm hnub muaj tus hlub no ces yuav txiv ces yaum peb thiab. Koj no tshoob thiab ne. Lwm hnub yaum kawg, tsam nej yuav poj niam nej yaum tuaj tsis laib xwb. Tso siab qhov ko, tiam sis yam thov nug ib lo lus ntxiv yom, koj nyiam cov hluas nraug zoo cas ne? Kuv nyiam cov hluas nraug nws coj zoo xeeb ceem zoo thiab tus neeg nws yuav tsum txawj hais lus thiab siab ntev. Tshaj plaws mas siab ntev. Tshaj plaws siab ntev, nws txawj hlub yus niam yus txiv yus tej txheeb tej ze. Loj siab los qis los yog siab cas? Loj loj kuv kuj tsis nyiam, qis qis kuv kuj tsis nyiam, tiam sis kuv nyiam tus kom siab zog kuv. Kuv nyiam tus kom nws siab zog kuv li 78 feem. Cov loj siab siab yom, nyias muaj nyias qhov kev xav yom. Yog. Kuv neb puas laib? Koj laib kawg mas yog nyiam na. Hais li muaj siab. Tso dag li ntawd yom. Koj tus, ib yam tias koj tuaj ntawm no koj nrog leej twg tuaj los koj ib leeg tuaj? Kuv tuaj ntawm no, mem thiab npus peb sawv daws tuaj. Ua li. Peb tsev neeg tuaj. Ib chim mus tsev los yog tias nyob ntawm no ib hnub na? Tej zaum ib pliag kaum ob sij twb yuav mus tsev lawm. Ua li. Ua cas tsis nyob pw no? Es yam tus tsim nws yuav kawm ntawv ces nws tau so npam xav xav npam tsis, nws tsis tau so ces peb rov qab mus, nws yuav mus kawm ntawv. Ua li. Koj puas kawm ntawv? Kuv tsis kawm los. Tsis kawm los? Vim yog ib tug ntxhais nquag ne yom, yus yuav xav ib yam txawj txawj xav ces los pab niam pab txiv ntej los kuj zoo yom. Tsis yog, twb yog thaum muaj niam txiv tsis pub kawm na ces twb tsis tau kawm xwb. Yog yeej xav kawm thiab yom? Xav kawm kawg. Tsis ua cas, vim tias txawm li cas no los yus lub siab dawb siab zoo ces yeej yuav muaj tus hlub yus na. Tiam sis mas muaj phooj ywg sab tim ub los yog phooj ywg peb Viaj Nam no yom, ib leeg nyob qhov chaw twg no los ua ib yam tias ntaus tuaj ua phooj ywg los txais tob txais thiab na. Ces tsoom tsho ntawm no koj xaws los koj yuav? Kuv me xaws xwb. Koj me xaws los? Me no yus niam los? Me no yog yus niam. Ua li. Yog li yom, zoo nkauj heev li raws li nej pom ntawm no, tsoom no los tus ib yam leej muam ntxhi ntawm no los kuj tiav hluas lawm na, tiav nkauj lawm tiag yom. Tiav nkauj, tiam sis mas tsis tau laus, tiav nkauj xwb. Tiav nkauj xwb, 15 xyoo xwb neb tseem mos mos ab heev li na, tiam sis yog tias leej twg muaj siab tiag no los ho li tuaj ntsib kiag na yom. Tuaj ntsib kiag hnub no, koj tam sim no los yeej tau, yog tias tuaj lig zog ces peb mus tsev lawm os, ces tsis pom lawm. Nco ntsoov na, siab li kuv los siab zoo me xwb kuj tau kiag. Siab zog me me yeej tau. Ib yam kuv los kuj tau li. Qis zog kuv xwb, kuv nyiam cov siab zog kuv xwb. Ib yam kuv los kuj tau li yom. Ib yam koj los kuj tau. Txhob hais li na, yog tias nyiam cov twg mas yuav tsum qhia ncaj mas lawv tuaj lawv thiaj tsis poob peev txoj tsheb los ub no na yom. Qhia ncaj tshaj plaws, ncaj tshaj rab liaj lawm. Ncaj tshaj na yom. Koj puas kam kiv ntxiv rau peb sawv daws tau saib os? Vim tias cov phooj ywg kuj xav paub tias koj cov tsoom tsho no zoo nkauj ne, ces kiv ib zaug na yom, ces koj me xaws tau zoo nkauj li cas thiab koj hnav zoo nkauj npaum cas thiab. Zoo heev li na. Ua tsaug, bye bye rau hauv no yom, cov phooj ywg tau pom na, lawv ua tsaug na.